how do you do. Oh, excuse am un eiliad. Rosanne! A bi bo, hi William! O, ti'n barod mab Anwyl, dyma? A dwi am bron iawn yn barod, William. Dim ond y dweud sy'n mai yw Thomas y Titwn yr ar gefn, William. Popeth yn iawn, felly, Rosanne. Go ahead. Go ahead, William. Glywsa chi ffasiwn beth, Plwmsan y twmffa twb, a wedi codi ac wedi gwisgo. Ac yn cyrraedd yn William! Da iawn, mab Anwyl. A deud helo a howdy do wrth y chooks, Plwmsan. Oh, hi, hello, howdy do for chooks. Na ugain o helos a howdy do's, Plwmsan. Right, shall we? Er mwyn i mi gael egluro be'n union sy'n digwydd heddiw. Wel, heddiw! Iawn. Dwi'n be rwan, Plwmsan? A beth sy'n digwydd fory, te, William? Meindio dy fusnes neu di plîs. Maddeuant am hynny, pawb. Fel o'n i'n deud. Heddiw, heddiw, yn fy nwythineb arferol, mi rydw i Sir Wyn Fab Conqueror a wedi y penderfynu, wedi y penderfynu, agor y coedwig. Hwna! Nid unrhyw goedwig. Hwna! Ond y goedwig orau o'r orau yng Nghymru, y byd a'r bydysawd. A William, a be wedyn, te, William? Y cwestiwn y rhagor ôl mab annwyl dy fam, ond fel arfer atab y llawer iawn y gwell. Yn fy noethineb arferol, Susan, mi rydw i Sir Wyn Fab Conqueror wedi penderfynu dy ddysgu di sut i fod yn goedwigwr bach. Dall! Dwi'n dall y gair bach, ond dwi fod dwi ddim yn deall y gair coedwig-i-wigi. Coedwigaeth, Susan. E ia, gair yna, o, fydde, William. Sa sy'n rhaid i mi egluro popeth o gwmpas y lle yma? Wel, mi fysa'n help garw peth ti yn egluro i mi, dwi. Wedi'r cwbl, dwi, wyt ti eisiau fi helpu chdi yn y coedwigi-wigi? Coedwigaeth? Coedwigaeth, Twmsan, ydy torri'r coed i lawr a wedyn i gwerthu nhw a gwneud llond sach o bres siw iawn. Ewym, ewym, rhyw fath a llond sach o goed tân yw wan yn ewym. Mi taid yn falch iawn yna chdi, ewym. Bydd o siŵr o gadw o'n gynnas yn y gaead, ewym. Wei! Slice bach yma. Go ahead i'r goedwig er mwyn i ti gael bod yn goedwigwr bach a dysgu hefyd, Plwsan. Go ahead! A dwi yn go ahead, ewym. A pa bai jokes wela chi o TikTok fyddai'n goed wigi wigi bach efo wim, dewim. A goed wigi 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 bach, dewim. Coed wigi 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 wigi. Dwi'n gwneud beth doeth, dw. Yn cyflogi Plwmsian y Twmffa Twb i fod yn goedwigwr bach yn fy nghoedwig. O wel, excuse pawb. I'r goedwig am y fi, ynte. What? Dyna dwp, ynte. Ffocwn ar y goedwig. Excuse y llawn cywilydd. Dod rwan, goedwig.